Mateo 17, E transfigurashon. I seis dia despues, Hesus a hiba Pedro, Santiago i su ruman Huan huntu kuné, i a bai ku nan riba un seru haltu kaminda nan tabata nan so. I el a wòrdu transfigurá nan dilanti, i su kara tabata bria manera solo, i su pañanan a bira mes blanku ku lus. I mira, Moises i Elias a paresé na nan, i tabata papia kuné. I Pedro a kontestá i a bisa Hesus, Señor, ta bon pa nos ta akinan. Si bo ke, lo mi traha tres tabernakel akinan, un pa bo, un pa Moises i un pa Elias. Miéntras ku e tabata papia ainda, ata un nubia di lus a sombra nan, i ata un bos for di e nubia, bisando, Esaki ta mi Yu stimá, den kende mi tin goso. Tende na dje. I ora ku e disipelnan a tende esaki, nan a tira nan kurpa abou ku nan kara te na suela i a keda mashá spantá. I Hesus a bin serka nan i a pone man riba nan i a bisa, Lanta i no tene miedu. I ora nan a hisa kara wak, nan no a mira ningun otro hende sino Hesus so. I ora nan tabata baha for di e seru, Hesus a ordená nan bisando, No konta ningun hende e vishon te ora ku e Yu di hende a lanta for di e mortonan. I su disipelnan a puntr'é bisando, Pakiko anto e eskribanan ta bisa ku Elias mester bin promé? I el a kontestá i a bisa, Elias ta bin i lo restorá tur kos. Ma ami ta bisa boso ku Elias a bin kaba i nan no a rekonos'é, ma nan a hasi kuné manera nan a haña ta bon. Asina tambe e Yu di hende ta bai sufri na nan man. E ora ei e disipelnan a komprondé ku e tabata papia ku nan di Huan Boutista. Un mucha poseé pa un demoño. I ora nan a yega serka e multitut, a bin un hòmber serka dje ku a kai na rudia su dilanti bisando, Señor, tene miserikòrdia di mi yu hòmber, pasobra e ta un lunátiko i ta hopi malu, pasobra hopi bia e ta kai den kandela i hopi bia den awa. I mi a tres'é serka bo disipelnan, i nan no por a kur'é. Hesus a kontestá i a bisa, O generashon inkrédulo i perverso, kuantu tempu mas lo mi ta serka boso? Kuantu tempu mi mester soportá boso? Tres'é aki pa mi. I Hesus a reprendé i e demoño a sali for di dje, i mesora e mucha hòmber a kura. E ora ei e disipelnan a bin serka Hesus i a puntra, ora nan tabata nan so kuné, Pakiko nos no tabata por a sak'é? I el a bisa nan, Pa motibu di boso inkredulidat. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, si boso tin fe manera un simia di mòster, boso lo bisa e seru aki, Hala for di aki, bai p'aya, i e lo hala. I nada lo no ta imposibel pa boso. Ma e sorto aki no ta sali sino pa medio di orashon i yunamentu so. I miéntras ku nan tabata reuní huntu na Galilea, Hesus a bisa nan, E Yu di hende lo wòrdu entregá den man di hende, i nan lo mat'é, i e lo wòrdu lantá riba e di tres dia. I nan a bira masha tristu mes. Pagamentu di belasting di tèmpel. I ora nan a yega Kapernaum, esnan ku tabata kobra e belasting di tèmpel a bin serka Pedro i a puntra, Boso maestro no ta paga e belasting di tèmpel? El a kontestá, Sí. I ora ku el a drenta e kas, Hesus a papia kuné promé bisando, Kiko bo ta pensa, Simon? Ken e reinan di tera ta kobra tributo òf belasting? Nan yu hòmbernan òf stranheronan? I ora Pedro a kontestá, Stranheronan, Hesus a bis'é, Ker men e yunan ta liber anto. Ma pa nos no ofendé nan, bai laman, tira anzué i kohe e promé piská ku bin ariba, i ora bo habri su boka lo baña un moneda. Kohe esei, duna nan pa mi i pa bo.